Kuv tsis theej tshooj los hais me ntsis xov xwm txog rau tus Srettha Thavisin no. Hais txog rau ntawm txoj kev thaum nws los tsawb tsim khiav nws lub luag num uas sib tw yuav los ua tus coj noj coj ua. Luag kuj tau hais tias nyob rau Thaib teb, tus Srettha Thavisin no nws tau muab nws lub hom phiaj uas yuav muab li ib leeg 10,000 rau cov pej xeem uas thaum chiv keeb hauv paus hais tias yog lawv los pov yam tsam thawj rau nws, nws yeej ces nws yuav teeb ib lub hom phiaj ces yuav muab cov me neeg Thaib uas nws 16 xyoo rov yav saud ib leeg 10,000. Yog no lub hom phiaj hnub zwj thaj 10 yog zwj kuab Friday nws tau tshaj tawm hais tias lub hom phiaj yuav muab cov nyiaj ntawd lawv hu ua digital no mas tej zaum yog yuav xa ncaj qha tos loob kib koom tuaj rau cov pej xeem huab hwm xwb. Tiam sis yuav muab lub hom phiaj ntawd nres li peb hlis, yeej vim tias Thavisin muab rov coj los soj ntsuam dua, thiab kuj ho muaj kev koom txoos rau hnub zwj thaj 10, 11 hlis no hais tias qhov ntawm 10,000 ntawd mas lawv muaj controversial los yog kev uas hais muaj lwm tus xav lwm lub tswv yim tsis tshua sib haum xeeb. Yog li no kuj hais tias yog nws pab pawg yeej los yog xaiv nws yeej, ces yuav muab li 10,000 cev rau pab pawg uas yog thaum lub chiv keeb hauv paus es lawv los sib tw khiav rau kev xaiv tsa tsav sawv tsa ua nom ua tswv no. Tiam sis yuav qhov no lub hom phiaj no yuav ib nyuag lig me ntsis rau li uas ob peb tus tib neeg. Yog li no nyob rau hauv Bangkok no, Thaib toom nom toom tswv kuj txiav txim siab tias qhov no lawv yuav pib los mus ua sawv rau ntawm lawv tus uas kev tus chij cai ntawd, txog rau ntawm 10,000 npaj no mas raug li yog 280 maj uas nyiaj Mej Kuj. Ces qhov no yog lawv muab ces lawv yuav cia li xa tuaj mus rau pej xeem raws li hauv Vaj Sab rau lub 5 hlis xyoo tom ntej no. Tiam sis muab khuam theem li peb hlis los rau los ntawm lub hom phiaj qub uas yog lawv twb tshaj nyob rau lub 2 hlis 2023 no, hais tias qhov no mas lawv yuav sij hawm ntxiv los mus nrhiav kev, los muab cov nrhiav kev muab cov nyiaj no coj los ua lub hom phiaj no. Yog li nyob rau ntawm ib uas ntawm txoj cai Phu Thais pab pawg no mas yog li kev xaiv tsa yuam sij uas nws tau yeem thaj rau thaum lub hauv paus ntawd. Thiab kuj hais tias cov nyiaj no yuav muab li digital ces tej zaum yog yuav xa hauv nyias Vaj Sab tuaj mus rau nyias li tus kheej los yog loob kib koom, ces qhov no yuav sawv cev los mus ntawm li yog kev nyiaj kev txiaj es txhawb rau pej xeem. Tiam sis ib co tub nim no saib xyuas li kev nyiaj txiaj no mas lawv kuj ceeb tshaj hais tias qhov no yuav nce qib rau sab saum pheem puam public kev uas tshuav nuj tshuav nqis. Yog no qhov no kuj ntxiv ntawd yuav muaj lus thom, kuj muaj lus thom txog li ntawm yuav ua li cas them lub hom phiaj no. Lawv kuj hais lus rau thaum uas lawv koom txoos nyob rau Bangkok rau nag hmo thaum zwj thaj 10 ntawd hais tias tus coj noj coj ua Thavisin tau hais tias nyob rau ntawm toom nom toom tswv mas lawv yuav ntau, lawv yuav ib ntau me ntsis, sij hawm ntau me ntsis los mus xyuas rau lub hom phiaj no thiaj yuav tuav tau ntawm Cov nyiaj txiaj nuj nqis no ib xyoos ib xyoos no los mus npaj rau ntawm yam uas yuav tau ua rau ntawm lawv li nyiaj xyoos. Nyob rau qhov no mas yuav siv li sij hawm los mus nto txeeg qib xam caum los yog ua raws thiab npaj rau lub cov nyiaj xyoo es yeej yuav tau ua los rau ntawm qhov hais tias lawv muab ua digital wallet los yog lawv muab hu ua xa hauv vas sab tuaj rau nyias lub hnab tsho, tiam sis lawv hu ua skin, yog lawv lub hom phiaj thiab yog lawv lub npe. Yog no nyob rau nruab nrab ntawm sab seem uas yog kev xaiv tsa theem siab, kev sib tw khiav ntxov ua ntej ntawm xyoo no mas Phu Thais kuj yeem thaj hais tias tag nrho nyob rau ntawm cov neeg Thaib uas hnub nyoog 16 xyoo thiab siab tshaj ntawd yuav tsim nyog los yog yuav qualify los mus raug rau ntawm tau txais cov nyiaj uas nws muab khom los yog nws muab txhob rau sawv daws. Ntxiv ntawd kuj nrog rau li yog zwb kuab hnub zwb thaj 10 Friday no kev tshaj tawm no mas nyob rau ntawm cov uas yog lawv khwv tau ntau tshaj li 70 txhiab npaj tau ib hlis los yog tuaj ib hlis lawm, thiab ntxiv los rau cov uas lawv twb ho tso nyiaj rau tom lawv li loob kib koom ntau tshaj li yog 500 txhiab npaj ntawd ces lawv yuav tsis tau los yog lawv yuav tsis qualify tau cov nyiaj ntawm 10 txhiab ntawd. Qhov lus uas yuav ua tau thiab kho tau mas yog li zus zauv ntawm hais tias yuav muaj cov tib neeg muaj peev xwm los mus txais tau li yuav raug txiav los ntawm kev khom. Kev khom txog li hais tias yuav raug li 54 cim yim million los yog lab los yog twb mus txog li uas yog 50 lab ntawd. Mas qhov no lawv yuav muab txo kom ib nyuag tsawg me ntsis kom muaj kev tshwm sim los mus li yog 48 tas los yog billion twb npaj no los mus rau ib puag ncig li ntawm 500 billion xwb. Yog li no tus Kis Xim Thav thiab Tham Vis Xim no tau hais tias cov nyiaj no mas yog yuav khwv los ntawm uas yuav qiv yuav txais lub loos thiab nyob rau ntawm li yog toom nom toom tswv mas yuav tau hais los yog yuav tau nug rau ntawm toom nom toom tswv kom lawv dhau tus cai lawv hu ua pass an act es kom kam toom nom toom tswv ntawm Tham Vis Xim no los mus txais nyiaj. Ho nyob rau hauv li sab seem feem uas nom tswv hauv plaub ntug los yog Juridical Council ntawd no ces lawv yuav tsum pib los mus rub cov cai nrog rau li lub hlis no, thiab nyob rau ntawm tus cai mas tsim nyog twb yuav npaj tau lawm los mus nkag tau rau li toom nom toom tswv sab seem feem uas yuav tshwm lub 1 hlis 2024 tom ntej no. Yog no Xim Tham tau hais tias nyob rau ntawm txoj cai mas tsim nyog yuav tsum dhau tshab los mus rau txhua txhua chav nom chav tswv los yog lawv li toom nom toom tswv es thiaj yuav ua tau rau thaum lub 5 hlis ntuj 24. Qhov no mas yog lub sij hawm uas yuav muab cov nyiaj no txais los mus rau ntawm lawv lub koom haum uas yuav muab 10 txhiab ntawd mas kom muaj nyob rau ntawd lawm. Hais ntxiv tias toom nom toom tswv yuav tsum muab Niam no li nyiaj xyoo no coj los tso rau ib cav los rau ntawm li yog 4 xyoos tom ntej no es yuav rov qab them lub loob kib koom los yog lub loos uas lawv yuav txais cov nyiaj no los them pej xeem los yog los pub ua rau kev nyiaj txhawb pej xeem huab hwm no. Yog tias nej yuav txais xwb no ces kuj nyuaj thiab na yom. Ho yog yuav muab toom nom toom tswv li no ces yuav yog cov toom nom toom tswv los yog parliament, lawv tus nej toom nom toom tswv ntawm nej cov government los yog constitution no ntawd kam thiab. Yog tsis kam no ces yuav muab tsis tau. Tiam sis zoo qhov tias muaj lub hom phiaj tias yuav txais, txais los mus los yuav kom nom tswv no teeb ib txoj cai kom dhau los yog kom muab tau los nrog them cov nyiaj no rov qab rau hauv lub loob kib koom los yog lub tha na kha uas yuav mus qiv thiab yom. Yog li no, txoj neej neeg no no ces yog thaum lub hauv paus chiv keeb nws yuav los ua no ces yog nws yeem li no rau pej xeem lawm ces pej xeem thiaj li los mus pov rau nws thiab. Ces yog tias nws txhob yeem li no rau pej xeem no ces tej zaum pej xeem yuav tsis pov rau nws. Tiam sis nws yeej yog 60 xyoo lawm ces yeej yog laus taws ntse txaus thiab nws yeej ua kiab khw uas muag tsev, kiab khw muag laj suav los yog niam no kev pov tuav pov hwm tib neeg los mus rau muag vaj muag tsev no ces nws yeej yog ntse txaus thiab paub txaus lawm, ces lawv thiaj zoo siab los txais nws thiab. Pej xeem huab hwm los kuj cia li los pov yav tsam thawj tsuag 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 puv ntoob puv ntoob rau nws li neej neeg ces nws cia li tau ua lawm thiab no yom. Ho nyob rau li ntawm tus ua ntej nws no ces ib nyuag hluas zog, ces tsis paub hais tias yog cas li Thaib toom nom toom tswv los lawv kuj tsis ntseeg. Nyob rau hauv lawv chav uas tsev ib theem siab es lawv hu ua House thiab Senate ntawd los, Senate chav es yog cov senator nyob hauv kuj tsis kam txais tos tus Pita uas hluas tshaj tus no thiab los khiav thawj thawj zaug kuj yeej me ntsis tiam sis kuj yeej tsis tag. Yog li no thiaj muaj kev cuam tshuam khuam li yog ob hlis peb hlis seb qhov ntawd ces Thaib nom Thaib tswv kuj tsis yeem los mus yuav tus hluas me ntsis. Ces tus no ho sawv, cia li sawv los mus nrog lawv sib tw khiav no ces nws ho muaj lub hom phiaj hais tias yog xaiv nws yuav nws, ces nws them ib leeg 10 txhiab thiab yom. Nws muab ib leeg 10 txhiab txhawb rau cov uas li 16 xyoo thiab laus zog ntawd, ces nws thiaj li tib pliag xwb nws thiaj tau tas yom. Ces yog no zoo li cov ntawv lwj swb no hais mas yog Thav Xeem tus ntxhais los ua tus lwm tuam thawj nrog rau tus no. Thiab hnub 22 uas nws sawv los khiav rau pem Thav Xeem thiab Thav Xeem tus ntxhais nkawd lub chav fais puag thaum i nkawd yeej uas khiav los ntawm Thav Xeem thiab Yeeb Lav nkawd no ces kuj yog khiav lub Phu Thai Party no ces yog nws lub, tiam sis lub chav fais no ces yog Thav Xeem lub qub. Ces yog no hnub 22 ntawd Thav Xeem thiaj li caij nyoob hoom los tim Xeem Kab Paus Xis Sub los mus txog rau Thaib teb. Ces kuj ua ib qho chaw kev khuam los txog ib pliag xwb ces lawv kuj ho tuav nws lawm thiab yom, vim lub txiv no ces raug li 8 xyoo thaum i nws los ua tus coj noj coj ua. Tiam sis zoo nkaus li nws kuj tawm tawm hauv YouTube hais tias nws yuav kom tso nws, ces yog yuav tso ces yog tus no thiab nws tus ntxhais tso. Ces nws yeej paub tias nws los mus los lawv yeej yuav tso nws ces nws thiaj li los mus thiab. Yog li no, qhov es nim no Neej neeg nor ces yog mus li no, sim cia seb uas lawv puas yuav ua tau kom zoo me ntsis los seb lawv yuav ua tau li es kom muaj kev kuj nyem rau lawv tus kheej. Ces cia seb lawv puas yuav muab cov nyiaj no rau cov pej xeem huab hwm raws li kev yeem thaj thiab kev uas muab txhob rau sawv daws yog. Yog lub 5 hlis tom ntej 2024 no yog tiav rau thaum ntawd, ces lawv yuav npaj kom tiav rau lub 1 hlis 24, ces lub 5 hlis 24 yog lub sij hawm uas yuav muab cov nyiaj no los mus cev rau sawv daws los lawv hu ua hand out. Ces yog lawv yuav ua digital hand out no ces kom nyias muab nyias li ntaub ntawv rau lawv ces lawv cia li nyem hauv tuaj mus tso tom lawv li loob kib koom nom tswv tuaj mus rau hauv pej xeem xwb. Yog no cia seb cov khwv tau 70 txhiab thiab ho pheej tso tso nyiaj tom loob kib koom es muaj 500 txhiab npaj lawm no ces seb lawv puas yuav tau na. Yog lawv tsis tau, yog lawv zoo siab zoo siab seb lawv ho yuav hais li cas rau lub sij hawm ntawd. Yog tias taug qab ces thiaj pom thiab thiaj li paub, ho yog tsis khoom tsis taug qab ces tsis paub lub neej tom ntej xyov lawv yuav coj li cas rau li cas lawm. Yog no ua neej nyob no ces neeg ntshaw nyiaj xwb yom. Ces tias yog tus twg xaiv tau nws, pov rau nws es nws tau no ces them 10 txhiab rau ib tug neeg twg rau cov pej xeem uas tuaj xaiv tsa nws. Tiam sis yog hais li ntawd ces lawv yeej tuaj coob coob tag nrho, yuav luag tag nrho pej xeem poj niam txiv neej tib si. Ces cov ntawd ces yog lawv tsis tau li, lawv tsis muaj 70 txhiab tauj ib hlis, lawv tsis muaj 500 txhiab nyob tom loob kib koom, ces yeej yuav tau txais qhov 10 txhiab ntawd. Qhov 10 txhiab ntawd nyaj yuav pab li nyias tus kheej, li lag luam los yog lub neej los yog yuav av tej ntawd li ib theem.